প্ৰিয় দৰ্শক, হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজি চিলেবাছৰ পৰা আমি কেইটামান MCQs এই ভিডিঅ'টিত আজি ডিছকাছ কৰিম। পেডাগজিত আহে 50 মাৰ্ক, তাতেই নিগেটিভ মাৰ্কছো আছে। আৰু পেডাগগীৰ যদি আমি প্ৰেক্টিছটো ভালকৈ কৰোঁ আৰু যিহেতু এইটো আমাৰ নিজৰে ছাবজেক্ট, তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াত বহুতখিনি মাৰ্কছ উঠাব পাৰোঁ। সেইবাবে যিমান পাৰে পেডাগগী আপোনালোকে টাইম দিব আৰু কনচেপ্টবোৰ ক্লিয়াৰ কৰিব আৰু প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ এনালাইজ কৰি কেনেকুৱা প্ৰশ্ন আহিব পাৰে সেইমতে প্লেনিং কৰি কাম কৰিব। গতিকে পলম নকৰি আমাৰ ভিডিঅ' আৰম্ভ কৰোঁ। প্ৰথম প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিৰ বাবে, which of the following country has the longest tradition of distance and continuing education? তলৰ কোনটো দেশৰ এইটো এটা বহুত পুৰণা পৰম্পৰা হয় যে তাত ডিষ্টেঞ্চ দূৰৱৰ্তী শিক্ষা আৰু মানে শেষ নোহোৱা এটা শিক্ষা আপুনি চলাই যাব পাৰে চাকৰি পোৱা পিছতো বা আপুনি ফৰ্মেল এডুকেশ্যন নোলোৱা পিছতো। গতিকে আমি DODL বুলি ক'ব পাৰোঁ। সেইটো কোন দেশে বহুত বছৰ আগৰ পৰাই চলাই আছে। ভাৰতবৰ্ষইটো বহুত পিছত চলাইছে, যেতিয়া ইগনু আৰম্ভ হৈছিল ভাৰতবৰ্ষত। গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? ইণ্ডিয়া, মই নহয় বুলি ক'লোঁ। ইউনাইটেড কিংডম, অষ্ট্ৰেলিয়া, USA, এইটো হ'ব ইউনাইটেড কিংডম মানে ইংলেণ্ড। Next, in a remote tribal area of Madhya Pradesh, some tribal teachers devised a unique way of curriculum transaction. Everyone praised it, and after thorough examination, the curriculum was implemented by the government in the whole of the state. This is an example of a use of what? তো কৈছে মধ্যপ্ৰদেশত মানে বহুত ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, তাত মানে ভিল সম্প্ৰদায়ৰ লোক আছে। তো তেওঁলোক সম্পূৰ্ণ ট্ৰাইবেল। ইভেন তেওঁলোকৰ জনসংখ্যা ইমানেই বেছি, তেওঁলোকে কৈ আছে যে আমাক ভিল প্ৰদেশ বনাই দিয়ক, আমাক ভিল প্ৰদেশ লাগে। তো আৰু তাৰ বাহিৰেও বেলেগো অন্যান্য বহুত তাত জনজাতি লোক আছে। তো ইয়াত সেইকাৰণে তাৰ লগত জড়িত উদাহৰণ দিছে যে মধ্যপ্ৰদেশত কিছুমান ট্ৰাইবেল শিক্ষকে এটা অভিনৱ প্ৰচেষ্টা ল'লে যে কাৰিকুলাম কেনেকৈ আমি প্ৰস্তুত কৰিম। আৰু তেওঁলোকে সেইটো ঠিক কৰি তেওঁলোকে কি কৰিলে, গভমেণ্টক সেইটো জমা দিলে। গভমেণ্টে সেইটো ভাল পাই পিনি সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিলে। মানে তেওঁলোকে নিজে বনোৱা কাৰিকুলাম, যিটো ট্ৰাইবেল মানুহৰ লগতো জড়িত হ'ব আৰু প্লাছ শিক্ষাৰ যিটো মূল উদ্দেশ্য সেইটো সিদ্ধি হ'ব। তো এই যিটো সম্পূৰ্ণ প্ৰক্ৰিয়া হ'ল, এইটো কিহৰ উদাহৰণ হয়? গ্ৰাছৰুট মডেল, এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মডেল, ছিষ্টেম এনালাইচিছ মডেল নে ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মডেল? এয়া হ'ব ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মডেল। ডেমনষ্ট্ৰেট কৰি তেওঁলোকে কামটো কৰিছে। নেক্সট, দ্য মেইন ড্ৰবেক অফ ছামেটিভ ইভালুৱেশ্যন ইজ হোৱাট? ড্ৰবেক মানে হৈছে ইয়াৰ নিগেটিভ ছাইডটো। গতিকে কমজুৰি বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ যে ইয়াৰ মেইন প্ৰব্লেমটো কি ছামেটিভ ইভালুৱেশ্যনৰ? ইট প্ৰপাগেটছ ফৰগেটিং, ইট প্ৰমোটছ ৰট লাৰ্ণিং, ইট ডাজ নট এংগেজ দ্য লাৰ্ণাৰ ইন লাৰ্ণিং থ্ৰু আউট দ্য ইয়েৰ, ইট প্ৰমোটছ এমফেচিছ অন ইয়েৰ এণ্ড এক্সামিনেশ্যন। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ছামেটিভ ইভালুৱেশ্যনে মানে লাৰ্ণাৰক গোটেই বছৰে পঢ়ি থকা সেইটোৰ পৰা বঞ্চিত কৰায়। নেক্সট, one of the important aims of semester system evaluation is to what? Semester system মানে গম পায় ষান্মাসিক, মানে যিহেতু ছমাহৰ মূৰতে ফাইনেল হৈ যায়। নামতহে ছমাহ, প্ৰেক্টিকেলি কিন্তু 3 মাহৰ পিছতে ফাইনেল পৰীক্ষা হৈ যায়। 3-4 মাহ বন্ধ থাকে, কিবা থাকে। তো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ উদ্দেশ্য লক্ষ্যটো কি হয় ছেমিষ্টাৰ ছিষ্টেম ইভালুৱেশ্যনৰ? ৰিডিউচ দ্য লাৰ্ণিং লোড, ব্ৰিং এন এলিমেণ্ট অফ কণ্টিনিউটি ইন ইভালুৱেশ্যন, নে কিপ বোথ দ্য টিচাৰ এণ্ড ষ্টুডেণ্টছ বিজি ইন টিচিং লাৰ্ণিং প্ৰচেছ, নে ইনস্পায়াৰ ষ্টুডেণ্টছ ফৰ ৰিডিং মোৰ এণ্ড মোৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ব্ৰিং এন এলিমেণ্ট অফ কণ্টিনিউটি ইন ইভালুৱেশ্যন। যাতে মূল্যায়ন যিটো প্ৰক্ৰিয়া সেইটো যাতে মানে স্তব্ধ হৈ নাযায়, এইটো যাতে নিৰন্তৰ চলি থাকে, তাৰে এইটো এটা মানে উদ্দেশ্য ষান্মাসিক প্ৰক্ৰিয়াৰ। নেক্সট, ইন এ ছিষ্টেম
analysis model, all the components of the system are what? Analysis model বুলি এটা system আছে গতিকে হেতু শিক্ষা তত্ত্বত হেতু components of the system মানে ইয়াৰ কি হয় মানে কেনেকুৱা হয় correlated, interdependent in a cause effect relationship না not related to each other এটো হ'ব interdependent পৰস্পৰ নিৰ্ভৰশীল থাকে হ'ব next the authoritative character is visualized in authoritative character আমি কেনেকৈ কোনটো মডেলত দেখা পাওঁ মানে য'ত ডাইৰেক্ট অৰ্ডাৰ বেছি দিয়ে মানে মানুহৰ লগত কাম কৰিবলৈ টান পায় বা নকৰে ডেমনষ্ট্ৰেটিভ মডেল গ্ৰাছৰুট মডেল এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মডেল নে চিষ্টেম এনালাইচিছ মডেল শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মডেল মানে প্ৰশাসনিক যিটো আৰ্হি তাত কি হয় প্ৰশাসনে এটা কথা কৈ দিব সেইটো মানিবই লাগিব তেনেকুৱা তাৰপিছত আমি যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্নলৈ এয়া হৈছে দ্য মডাৰ্ণ এপ্ৰ'চ টু মেনেজমেণ্ট ফ'কাছেছ অন হোৱাট আধুনিক যিটো এটা এপ্ৰ'চ মেনেজমেণ্টত সেইটো কিহত ফ'কাছ কৰে অৰ্গেনাইজেশ্যনেল কমপ্লায়েন্স অৰ্গেনাইজেশ্যনেল কনচাৰ্নছ অৰ্গেনাইজেশ্যনেল গ্ৰ'থ ছুপাৰভিজন অফ মেনেজাৰ্ছ অৰ্গেনাইজেশ্যনেল কনচাৰ্নছ হ'ব এইটো নেক্সট The system analysis approach in educational administration is concerned with the analysis of what? System analysis approach যিটো শিক্ষাৰ লগত জড়িত প্ৰশাসনে মানে লয় এটো কিহৰ এনালাইসিস লগত জড়িত quantity and quality aspect of teaching and learning quantity and quality of pass outs from schools and colleges input process and dimensions of the educational system quality of infrastructural resources and training support শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব input process and dimensions of the education system next the recent paradigms of leadership focus on what এতিয়া বৰ্তমানৰ যেটো paradigm leadershipৰ যেটো এটা paradigm এটো কিহত ফোকাস কৰে competence level of participants in the organization commitment level of participants in the organization situational factors along with appropriate styles concern for the members belonging to the organization শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব situational factors along with appropriate styles next a school system has worked out a number of vision statements as the result of SWOT and analysis. What is the most obvious activity which has to follow? At a school system ebole বিভিন্ন ধৰণৰ vision statement আনিছে SWOT হে analysis or মতে তলৰ কোনটো obvious activity হ'ব meeting with teachers and parents taking students views developing work plans deciding about who what and how of the plans developing work plans to শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব next the major thrust in a good supervision report of a school program should be to make it এটা ভাল এটা কাম কি হ'ব মানে good supervision reporter school programmer যাতে মানে ভালক ভাল এনেকৈ কৰাব পৰা যায় preventive and corrective ৰাস্তা লৈ নে preventive and creative নে constructive and critical নে constructive and creative এটো হ'ব constructive আৰু critical next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ which of the following statements is most appropriate to define educational evaluation তলৰ কোনটো উক্তিয়ে আটাইতকৈ ভালকৈ educational evaluationক ভালকৈ মানে ভাল সংজ্ঞা দিছে Educational evaluation is a process of judging the extent to which educational objectives have been achieved. Educational evaluation is directed at both teacher and the students. Through educational evaluation, a judgment is given on those who are successful and unsuccessful. Educational evaluation is a process of measuring and labeling the students. Educational evaluation is a process of judging the extent to which educational objectives have been achieved যেতিয়ালৈকে শিক্ষাৰ উদ্দেশ্যসমূহ ফুলফিল নহয় তেতিয়ালৈকে মানে জাজ কৰা হেতুৱে এডুকেশনাল ইভালুয়েশনৰ এটা মানে গুণ হ'ব লাগে নেক্সট there are two lists given below list 1 আৰু list 2 ইয়াত দিয়া আছে আমি মিলাব লাগে গতিকে আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাম ডাইৰেক্ট উত্তৰ হ'ব 1A5 essay type test এটো হ'ব the test compositional skills but are subjective
B4 তাৰ মানে অবজেক্টিভ টাইপ টেষ্ট তাৰ মানে এটো মিলিব ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক ফিচাৰ লগত দে মেজাৰ ভেৰিয়াছ লেভেলছ অফ মেণ্টেল স্কিলছ এণ্ড আৰ অবজেক্টিভ তাৰ পিছত C1 পাৰফৰ্মেন্স টেষ্ট এটো মিলিব দে আৰ ডাইৰেক্টেড এট টেষ্টিং দ্য ৱে অফ ডুইং সামথিং এণ্ড আৰ সিচুৱেশ্যন স্পেচিফিক D3 portfolio test এটো মিলিব they are measured on the basis of products and need global assessment তাৰ পিছত E2 rating scales এটো মিলিব they use certain criteria and are indicated by gradation গতিকে এটো শেষ হ'ল next a teacher ensures the coverage of objectives and content with the help of a blueprint. Which of the following characteristics of a test is ensured through this process? এজন শিক্ষকে অবজেক্টিভ আৰু কন্টেন্ট এবোৰ লৈ এটা ব্লুপ্ৰিন্ট প্ৰস্তুত কৰে আৰু এই যিটো প্ৰক্ৰিয়া এটো কি হয় মানে এটো কৰে কি ভ্যালিডিটি ৰিলায়েবিলিটি অবজেক্টিভিটি ইউজেবিলিটি ভ্যালিডিটি এটো কৰে which test measures the specific abilities of students which can be made the basis for predicting their future performances তলৰ কোনটো টেষ্টে specific ability of students অক মানে বাছি উলিয়ায় future performance to predict কৰি achievement test intelligence test aptitude test attitude scale aptitude test বুলি কোৱা যাব ইয়াক Next, which of the following is not related to continuous assessment? তলৰ কোনটো continuous assessment লগত জড়িত নহয় Teacher evaluates subject matter skills values attitude etc. Teacher evaluates students at the end through internal test. Teacher takes test after each unit periodically and also at the end. Teacher provides feedback to students regularly. গতিকে continuous assessment or গুণ নহব এটো দুইটো teacher evaluates student at the end through internal test. Last পৰীক্ষা লওঁতে নহব এটো পৰীক্ষা লৈ থাকিব লাগিব Next, which of the following will be the most appropriate description of educational technology? তলৰ কোনটো educational technology ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে Educational technology is an effective use of hardware for optimizing learning outcomes in a school. Educational technology is a network of various techniques to ensure and optimize learning outcomes effectively. এটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Educational technology হৈছে এনেকুৱা এটা নেটৱৰ্ক য'ত বিভিন্ন ধৰণৰ মানে টেকনিক ব্যৱহাৰ কৰা হয় টেকনলজিৰ লগত জড়িত যাতে আমাৰ শিক্ষাটো খুব বেছি ফলপ্ৰসূ আমি কৰিব পাৰোঁ শিক্ষা আৰু শিক্ষণটো List 1 list 2 মিলাব লাগে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ List 1 আছে modalities list 2 আছে features A4 তাৰ মানে টিচিং টু মিলিব optimum use of critical faculty of the learner B3 instruction to মিলিব systematic and clear presentation C2 conditioning to মিলিব repeated association D1 training to মিলিব rigorous discipline E5 indoctrinating to মিলিব installing a belief system in others' mind. Okay, next prashna. How is reflective level teaching different from understanding level teaching? Kenekoi reflective level teaching to mane parthakya thake understanding level teaching or logot. On the basis of developing strong grip over facts and information in terms of raising the level of critical understanding and interaction on the basis of command over the teaching learning materials in their use in terms of teacher learner involvement শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব in terms of raising the level of critical understanding and interaction এটো হেতৰ মাজত পাৰ্থক্য next in which of the following exemplars of educational technology the emphasis is on individualized instruction program instruction discussion sessions simulations interaction analysis শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব program instruction Next, which of the following educational technology approach has the support of operant conditioning paradigm of B.F. Skinner? তলৰ কোনটো educational technology approach to operant conditioning paradigm B.F. Skinner লগত মিলে branching program, methodic program, linear program, computer assisted instruction, linear program হ'ব. Next, who established the first school to educate the mentally retarded children? তলৰ কোনজন ব্যক্তিয়ে প্ৰথমবাৰ স্কুল খুলিছিল যাতে মেণ্টেলি যিসকল
আনচাউণ্ড তেনে চিলড্ৰেনক মানে শিক্ষা দিব পৰা যায় টাৰ্মেন চেগুইন গাৰ্ডনাৰ বাইনেট তো এইটো চেগুইন হ'ব নেক্সট ability of a child to perceive a total picture or object when actually a part is displayed shown is called what যেতিয়া এটা শিশুৱে যিকোনো এটা পিকচাৰ বা বস্তুৰ হাফ কিবা এটা দেখুৱাৰ পিছতো তেওঁলোকে মানে ফুল ভিজুৱেলাইজ মানে ফুলকৈ সেই বস্তুটো ভিজুৱেলাইজ কৰিব পাৰে তাক কি বুলি ক'ব ফৰ্ম কনষ্টেঞ্চি ভিজুৱেল ক্ল'জাৰ ভিজুৱেল স্কেনিং ভিজুৱেল ট্ৰেকিং ভিজুৱেল ক্ল'জাৰ হ'ব নেক্সট এট উইচ decibel level exposure for a prolonged period of time is risky for human hearing ability তলৰ কোনটো ডেচিবেল লেভেলত প্ৰলং পিৰিয়ড অফ মানে প্ৰলং যদি হাল্লাগোলাটো মানে বহুত দেৰিলৈকে সিমানটো ডেচিবেলত যদি শুনি থাকে হিউমেন হিয়াৰিং এবিলিটিটো মানে নষ্ট হোৱাৰ চান্স থাকে এইটো কি হ'ব 85 45 70 60 এইটো হ'ব 85 ডেচিবেল Next, which of the following statement is correct? তলৰ কোনটো correct হয় A gifted child may be creative also creativity implies giftedness and creativity are related concepts creativity has nothing to do with giftedness শুদ্ধ উত্তৰ A gifted child may be creative also এনেকৈ হ'ব পাৰে Okay তাৰপিছত next read the following statements carefully assertion A কৈছে delinquency is intimately connected with juvenile stage reason কৈছে delinquency is caused by genetic factors গতিকে এইটো দুটাই ভুল গতিকে দুইটো আমাৰ শুদ্ধ হ'ব next the duration of bachelor of education তাৰ মানে B.Ed program of the country has been raised 2 years with effective from WEF মানে হৈছে with effective from 2015-16 academic session on the basis of the recommendation of what তলৰ কোনটো কমিছনে এইটো কথা কৈছিল যে B.Ed-টো 2 বছৰীয়াই হ'ব লাগে বুজিছেনে গতিকে 2015-16 চনৰ পৰা এইটো কৰা হ'ল এইটো কোনে কৰিলে কোঠাৰী কমিছন 1964-66 জাষ্টিছ বাৰ্মা কমিছন 2012 নেশ্যনেল কাৰিকুলাম ফ্ৰেমৱৰ্ক 2005 ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009 জাষ্টিছ বাৰ্মা কমিছন 2012 এইটো শুদ্ধ উত্তৰ District Institutes of Education and Training diets were created in pursuance of recommendation of what diet to কোনে ক'লে যে ডায়েটটো বনাব লাগে National Policy on Education 1968 National Policy on Education 1986 Kothari Commission 1964-66 42nd Constitutional Amendment Act 1976 তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব National Education Policy বা National Policy on Education 1986 Next, which of the following statement is not related to in-service teacher education program? তলৰ কোনটো in-teacher education program লগত জড়িত নহয় in-service teacher education program জড়িত নহয় কৈছে There is an urgent need to develop comprehensive programs for continuing professional development of secondary school teachers. Aspirants to join teaching profession be screened carefully for their aptitude of teaching. A teacher should continue his/her education to attain competency in teaching methodology. Faculty development programs for teacher educators should be institutionalized. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব aspirants to join teaching profession be screened carefully for their aptitude of teaching এইটো in service লগত জড়িত নহয় next which of the following is not a characteristic of a profession তলৰ কোনটো professionৰ লগত জড়িত নহয় মানে characteristic নহয় কৈছে membership of a professional organization long duration of pre-service training working with service motive promoting activism for attractive emoluments শুদ্ধ উত্তৰ তলৰটোৱে হ'ব promoting activism for attractive emoluments next India has taken a move to ensure that there would be no untrained teacher at elementary school level by the end of August 2015 this is in the wake of what ভাৰতবৰ্ষ বা ভাৰত চৰকাৰে এইটো কথা ডিসাইড কৰিছিল যে 2015 চনৰ আগষ্ট মাহৰলৈকে LP স্কুল বা এলিমেণ্টাৰী স্কুল লেভেলত কোনো টিচাৰে আনট্ৰেইন হোৱাকে নাথাকে সবে ট্ৰেইনিং ল'বই লাগিব এইটো কোনটো কিবা পৰা হ'ল ভাৰ্ডিক্ট অফ সুপ্ৰিম কোৰ্ট নে ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009 ৰুল মেড বাই NCT নে ৰিকমেণ্ডেশ্যন অফ NP 1986 এইটো হ'ব ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009 তো মই ইয়াত যিমানবোৰ প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিলোঁ তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আপুনিও মানে নিজে খুচৰি উলিয়াই বিচাৰি মানে পঢ়ক তেতিয়া আপোনাৰ পুনৰ লাভ হ'ব
ছেম টু ছেম যে আহিব সেইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ গতিকে ধন্যবাদ এইটো ভিডিঅ' চোৱাৰ বাবে আশা কৰোঁ এই ভিডিঅ'ৰ দ্বাৰা আপোনালোক অলপ হ'লেও উপকৃত হৈছে ধন্যবাদ